Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Önce ben buraya geldiydim. Zaman nasıl geçiyor insan farkına dahi varmıyor. Birçok çocuk vardı o zaman. Gençleşmiş olacaklar. Belki de o zaman şimdi çocuklarının anne babası haline gelmiş olabilirler. O zaman genç idiler. Allah-u Teala çok lütfetti. Cemaat üzerine ve cami ile birlikte büyük bir salon, bürolar, kütüphane ve diğer kolaylıklar nasip oldu cemaate. Aynı şekilde caminin önüne bir bina satın aldığı ev, o da çok genişledi ve muballik orada kalabiliyor, orada misafirhane vardır vesaire. Bütün bunlar Allah-u Teala'nın lütuflarıdır. Eğer sizin evlerinizin sayıları çoğaldıysa, eğer mallarınız çoğaldıysa, zahiri binalar bakımından Allah-u Teala cemaate bolluk nasip ettiyse, şüphesiz bunlardan dolayı, bu lütuflardan dolayı yüce Rabbimize şükür etmemiz gerekir. Bu şükür nasıl olsun? Ve bunun şartı nedir? Biz ki bu zamanın imamına inanıyoruz. Şuna inanıyoruz ki biz öyle bir zatı kabul ettik ki onun hakkında Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu: eğer iman ülker yıldızına kadar dahi çıkmış olursa onu geri getirecek demişti. Biz ona inandık. O zaman düşüncelerimizi dahi müminlercesine yapmalıyız. Zahiri manada teşekkür etmek yahut ağız ile elhamdülillah demekle yetinmemeliyiz. Aksine şuna bakmalıyız. Biz Allah-u Teala'nın buyurduğu buyruklarına göre amel ediyor muyuz? Biz hayatlarımızı, bir müminin hayatı nasıl olması gerekiyor ise öyle biz geçiriyor muyuz hayatlarımızı? Detaylarını Yüce Rabbimiz ve Allah-u Teala'nın Resulü beyan etmiştir. Ve onu apaçık olarak vaat edilen Mesih Aleyhisselam bizim önümüze koymuştur. Bir müminin hayatı nasıl olmalı? Ben o zaman dahi buradaki amidelerin dikkatini şu yöne çekmiştim. Ben ilk defa buraya geldiğim zaman 11 sene önce
ve genellikle şu yöne dikkat çekiyorum Ahmedilerin dikkatini. Allah-u Teala bize emtia nimetini, kolaylığını bahşetmiştir. Bunun vasıtasıyla benim sözlerim her Ahmedi'ye ulaşıyor. Yeter ki o onu dinlemek istesin. Kısacası ben söylediydim, Yüce Rabbimiz size ya sizin atalarınıza Ahmediye cemaatine girmeyi nasip etti. Bu Yüce Allah'ın büyük bir lütfudur. Ve Yüce Allah belki bir hayırdan dolayı bu lütufta bulunmuştur. Fakat Allah-u Teala'nın lütuflarını zinde tutmak için, devam ettirmek için bu hayırda ileri adım atmamız ve durumlarımızı eskisinden daha iyi yapmaya çalışmamız gerekir. Yoksa unutmamalıyız. Eğer bizim adımlarımız durursa yahut dini konularda dikkatsizlik ortaya çıkarsa yahut çıkmaya devam ederse o zaman biz kendi nesillerimizi dahi dinden uzaklaştıranlar olacağız ve böylece onları Yüce Allah'ın bu öz lütfundan mahrum edenler olacağız ki onun gaybi haberini Allah-u Teala bize verdiydi. Yani vaat edilen Mesih'in gelişi ve ona inanmak. Ataları Ahmedi olanların nesilleri eğer dinden uzaklaşırlarsa o zaman onlar atalarının dualarından mahrum kalacaklar. Yüce Allah'a hayırın mükafatını verir ve mutlaka verir. Evlatlar dahi ondan feyiz bulur. Eğer bir insanın hayırı varsa ve Allah-u Teala'nın rızası uğruna olursa o hayır. Ancak Allah-u Teala şunu dahi buyuruyor. Siz kendi amellerinizi düzeltmelisiniz ki Allah-u Teala'nın lütufların feyzi ebedi olsun üzerinizde. Ataları Ahmedi olanlar görevlerini getirdiler ve bu dünyadan ayrıldılar. Şu arzuyla bu dünyadan ayrıldılar ki onların nesilleri dahi bu sözü yerine getirenler olsunlar. Onun için aranızdan birçok insanlar vardır. Onların düşünmeleri gerekir. Acaba biz o verdiğimiz sözü yerine getiriyor muyuz ki atalarımız onu bize tavsiye ettiler? Yahut bizi belli bir yolda yürümemizi istiyorlardı bizim büyüklerimiz. Onu acaba biz aynı yolda mıyız? Bunu muhasebe etmemiz lazım. Acaba gerçekten biz beyit sözleşmemizi yerine getiriyor muyuz? Yahut yalnız atalarımızın dinlerine bağlıyız geleneksel olarak. Yalnız akrabalık ve toplumsal alakadan dolayı cemaate girmişizdir ve burada oturuyoruz. Aynı şekilde kimler kendileri Ahmediye cemaatine girdiler, onlar muhasebe etsinler. Acaba biz kendi imanımızda ileri adım atmak ve amellerimizi düzeltmeye çalışma konusunda çaba sarf ettik mi? Yahut çaba sarf ediyor muyuz? Yahut o gelip geçici bir his miydi? Ki ondan dolayı biz Ahmedi cemaatine girdik. Belli bir şeyden etkilenerek biz Ahmediye cemaatini kabul ettik. Ve şimdi aynı yerde eski ilk gün durduğumuz yerde duruyoruz hala. Biz istifade edeceğiz. Ancak ne zaman ki bizim adımımız, her adımımız ileri atılırsa o zaman biz istifade edeceğiz. İlerlemiş ülkelere hicret ederek bu ülkelere gelen kimselerin durmadan şuna bakmaları lazım. Buradaki iyi durum onları dinden uzaklaşmış mıdır?
Avrupa'nın ilerlemesinden etkilenerek dini onlar unutmuş mudurlar? Yüce Allah'ın lütfuyla burada Kosovo, Avrupa ülkelerinden gelmiş olan birçok kimse vardır. Onlar Ahmediye cemaatini kabul ettiler. Hz. Resulullah'ın gerçek aşığını kabul ettiler. Onların dahi hatırda tutmaları gerekir. Allah-u Teala onlar üzerine büyük lütufta bulunmuştur. Kısacası burada değişik insanlar vardır. Her tabaka ve her çeşit insanlar Ahmediye cemaatine girmiş olanlar, ister doğuştan itibaren olsun, ister daha sonra biat ederek girenler olsun yahut hicret ederek gelenler olsun yahut buradaki yerliler olsun, hepsi bu konuları üzerinde düşünmeleri lazım hepsinin. Şimdi onlar İslamiyet'in gerçek talimatına göre amel etmeleri gerekir ki Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığına biat etmenin hakkını versinler. Bunun için daha önce de söylediğim gibi doğuştan itibaren Ahmedi olsunlar, eski Ahmediler olsunlar yahut yeni gelenler olsunlar, her Ahmedi kadın ve erkek muhasebe etmeli. Acaba o biyetin hakkını veriyor mu? Yahut hakkını vermeye çalışıyor mu? Yahut üzerimizde vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bize bazı sorumluluklar yüklemişti. Biz onları yerine getiriyor muyuz? Kendi durumlarımızı vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatına göre yapmaya çalışıyor muyuz? Çocuklarımızı şu şekilde terbiye ediyor muyuz ki onlar dinlerini dünyadan daha üstün tutsunlar? Bu şuur onlarda olsun başlangıçtan beri. Acaba bizim amellerimiz İslamiyet'in talimatına göre midirler? Bizim çocuklarımız için bir örnek midirler? Bizim namazlarımız, bizim ibadetlerimiz, bizim her amelimiz Allah-u Teala ve onun Resulünün söylediği talimata göre midir? Bu konuları her bir kimse muhasebe ederek kendisi öğrenebilir. Bu konuların derinliğini anlamak ve muhasebelerimizi daha da üstün mertebe çıkarmak için vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bize yol göstermiştir. Şu anda ben onlardan birkaç sözü ileri süreceğim. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam onları bizden istiyordu. Bir mecliste kendi cemaatini nasihat ederek çok sancılı bir şekilde Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Dedi ki bizim cemaatimiz için gereklidir. Bu fitneli bir zamanda her tarafta sapıklık, gaflet ve sapıklık rüzgarı esiyor iken takvayı benimsesin bizim cemaatimiz. Dünyanın durumu şöyledir ki Allah-u Teala'nın buyruklarının yüceliği kalmamıştır insanların kalbinde. Hak ve vasiyetleri aldırış edilmiyor. Haklar vermiyorlar. Görevlerini yerine getirmiyorlar. Allah-u Teala'nın ettiği buyrukları da yerine getirmiyorlar. Dünya ve onun işlerine çok fazla dalmışlardır. Zerre kadar dünyada zarar olursa dünyayı terk ediyorlar. O zaman din yerine dünya üstün tutulmuş oluyor. Dünyanın zarardan korumaya çalışıyorlar. İster din kaybolursa giderse gitsin. Diyor ki Allah-u Teala'nın buyruklarını dahi yok ediyorlar. Zayi ediyorlar. Dünyanın zerre kadar zararını görerek dini terk ediyorlar ve Allah-u Teala'nın buyruklarını zayi ediyorlar. Daha sonra beyan ediyor, duruşmalarda, ortaklarda görülür, akrabalarda
malikane bölüştüğü zaman bu gibi kavgalarda bugün dahi aynı durum aynıdır Emirül Müminin diyor. Dedi ki Mesih Maud Aleyhisselam hırslı bir şekilde birbirleriyle karşılaşıyorlar. Nefsani hislere mukabil çok zayıftırlar. Allah-u Teala onları zayıf tutmuştur. Onun için günah yapmazlar. Fakat zaaf zerre kadar yok olursa ve günah fırsatı ellerine geçerse hemen günah işlerler. Eğer günahdan korunmuşlarsa şu sebepten dolayı ki iyilik üstündür. Hayır. Sebep şudur ki cesaretleri yoktur. Korku vardır bazı şeylerin. Eğer o korku yok olursa o zaman hemen günah işlerler. Dedi ki bugün bu çağda her yerde arayınız. Şunu göreceksiniz ki asıl takva kalkmıştır. Ve gerçek iman kalkmamıştır. Ancak Allah-u Teala istiyor onların gerçek takva imanın tohumunu zayi etmesin. Kalplerinde iman tohumu varsa Allah-u Teala onu zayi etmek istemiyor. Allah-u Teala onu istiyor ki onu zayi etmesin. Allah-u Teala görüyor. Şimdi artık her şey yok olmak üzeredir. O zaman onu berbat eder ve yepyeni bir bitki ortaya çıkarır. Allah-u Teala şöyle buyurduydu. İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lahafizun buyurmuştu. Hadislerin birçok kısmı vardır ve diğer bereketler dahi vardır. Fakat kalplerde iman ve ameli durum asla baki kalmamıştır. Bu Müslümanların bu durumu ileri sürülmüştür. O devirde dahi ve bugün dahi durum aynen böyledir. Yüce Allah beni şu gayeyle göndermiştir. Bunlar tekrar ortaya çıksınlar bu sözler. Allah-u Teala gördü ki meydan saha boştur. O zaman onun ilah oluşunu asla istemedi ki bu saha boş kalsın. Allah-u Teala'nın ilah oluşu şunu istiyordu. Bu hayırlardan bu saha boşalıyor. Kalpler boş oluyor. O zaman Allah-u Teala istedi ki insanlara sevgi göstermek için onu göz önünde bulundurarak istemedi ki bu saha boş kalsın. Ve dedi ki insanlar uzaktırlar. Onun için Allah-u Teala şimdi yepyeni bir kavim, dirilerin kavmini ortaya çıkarmak istiyor. Onun için bizim tebliğimiz vardır ki takva hayatı elimize geçsin. Onun için eğer muhasebe edersek bu o günün insanların şekli değil. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam o zaman nasihat ediyordu kendi zamanlarının insanlarına. Bugün dahi aynısını biz görüyoruz. Aramızdan kaç kişi vardır ki Allah-u Teala'nın buyruklarına göre hareket ediyorlar. Diğerleri bırakalım. Biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girdiğimizi iddia edenlerden kaç kişi vardır? Bunu muhasebe etmemiz lazım. Allah-u Teala der ki ben cinleri ve insanları ibadet için yarattım. Biz kendi dünya maddi işlerimizi ibadetimiz üzerine feda ediyor muyuz? Yahut tam tersi midir? Bizim ibadetlerimiz dünyadaki işlerimiz üzerine feda oluyor. Öyle değil mi? Öyleler dahi vardır. Eğer tam zamanında namaz kılarlarsa sanki onu baştan atmaya çalışıyorlar. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a zamanında inananlar bambaşkaydı. Fakat aramızda öyle insanlar vardır. Diğer insanlarla muamelede Allah-u Teala der ki ihsan yapın. Fakat birçok kimseler vardır.
ihsan lütfetmek bir yana diğerlerin hakkını yerler. Sonra öyleler dahi vardır. Onlar dünyanın zararına tahammül edemezler. Ancak din zarara giriyorsa ona tahammül ediyorlar. Aramızdan kaç kişi vardır? Birçok kişi ki hislerini ne kontrol etmiyorlar. Zerre kadar üzerine öfkeleniyorlar. Eğer yabancılar bunu yaparlarsa biz diyebiliriz ki onlar cahildirler. Ancak eğer aramızdan birisi bunu yaparsa bu da üzülecek bir şeydir. Onun için her birimiz bizzat kendisini muhasebe edebilir. Ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bu kelimelerini daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Allah-u Teala yepyeni bir kavim, dirilerin kavmini ortaya çıkarmak istiyor. Onun için biz bu dirilere katılmak için biat ettik Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerine. Onun için onun hakkını vermek için Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerine dikkat etmemiz gerekir. Ki dirilerin kavmine girelim. Sonra şuna dikkatimizi çekerek hidayet, mücahede ve takvaya bağlıdır. Takva olmazsa, insan çaba sarf etmezse, kendisini sıkıntıya sokmazsa, din uğruna her fedakarlık için hazır olmazsa, o ana kadar gerçek hidayet nasip olamaz kendisine. Bu konuda vaat edilen Mesih Aleyhisselam şöyle diyor: her kim yalnız Allah-u Teala'dan korkarak onun yolunu aramak için çaba sarf ederse ve ona dua ederse, o zaman Allah-u Teala وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا, her kim aramızda bizden hidayet istiyorlarsa biz onlara hidayet veriyoruz. Buna göre Allah-u Teala bu gibi insanlara hidayet verir. Ellerinden tutarak. Allah-u Teala'nın yolunu aramak için çabaları oluyor. Sonra duaları dahi oluyor. Ki onların kötülükleri yok olsun. Allah-u Teala onlara nasip olsun. Ve onun için Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu gibi bu ayeti kerime okudum, ayeti kerimede de vardır. Eğer Allah-u Teala'nın yolunda çaba sarf ederseniz Allah-u Teala kendi yollarını gösterecek. Mesih Aleyhisselam diyor ki bu ayete göre kendi insanın elini tutarak ona yol gösterir ve ona teselli verir, kalp tesellisi. Ve eğer kalbi karanlık içinde olursa ve dua yüzeysel olarak olursa dilinden ve inanç ve şirk ile ortak olursa onun imanı, o zaman onun duası ne? Eğer kalbi karanlık içinde olursa, dilden zahiri dua çıkıyorsa, ancak çok zor bir şekilde o kelimeler çıkıyorsa, dua kelimeleri, kaldı ki inanca gelince zahirde şu inanç vardır: biz Müslümanız, elhamdülillah, imanımız var, elhamdülillah. Allah-u Teala ya mukabil bir ortak koşmuyoruz Allah'a. İnanç bakımından doğrudur. Ancak amelen fiilen ne vardır? Şirke girmişlerdir, bidatlara girmişlerdir, yepyeni şeyler icat ediyorlar din konusunda. O zaman böyle bir durum olursa o zaman insan dua edemez. Dedi ki o talep nedir ki iyi neticeye varmasın? Öyle bir talep olursa iyi netice ondan iyi netice çıkmaz. Onun için böyle bir durum olursa o talep olmayacak. Kalpten çıkan dua olmayacak o zaman. Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için ve onun buyruklarını göre amel etmek için olmayacak o çaba ve dua. Çünkü onun iyi neticeleri çıkmıyor. Bu apaçık bir sözdür.
Eğer iyi netice çıkmıyorsa o zaman düşünmemiz lazım. Bizim aramızda bir zaaf vardır. Bizim dualarımızda eksiklik vardır. Bizim dualarımızın üslubunu bilmiyoruz. Biz Allah-u Teala'nın buyruklarına amel eden insanlar değiliz. Dedi ki insan kalbi pak olarak sıdk ile bütün hayır yollarını kendi üzerine kapatarak Allah-u Teala'nın önüne elini uzatmazsa o ana kadar Allah-u Teala'dan yardım elde edemez. Ancak Allah-u Teala'nın kapısı üzerine eğilirse ve ona dua ederse ancak o zaman onun bu durumu Allah-u Teala'nın yardımını çeker. Bir gaye tutmadan Allah-u Teala'nın kapısına eğilirse o zaman bu durum Allah-u Teala'nın yardımını cezbeden bir durum olur. Onu çeker Allah-u Teala'nın yardımını ve rahmete sebep olur. Allah-u Teala'nın lütuflarını elde eden olur. Allah-u Teala gökten insanın kalbini derinliğine görür. Allah-u Teala gafil değildir. Allah-u Teala gökte oturarak insanın derinliğini bilir. Eğer bir köşede dahi bir zerre kadar bir karanlık ve şirk yahut bidat varsa onun duaları geri döndürülür. Onun için kalplerimizi tam olarak temiz etmeliyiz. Hiçbir yerde kalbin içinde karanlık bulunmasın. Hiçbir çeşit şirk olmasın. Hiçbir bidat düşüncesi kalbimizde doğmasın. Eğer böyle olursa o zaman ibadetlerimiz ibadet değildir. Allah-u Teala onları kabul etmez. Geri döndürür, yüzünü vurur. Eğer görürse ki onun kalbi her çeşit nefsani arzulardan ve karanlıktan temiz ise onun için rahmet kapılarını açar. Ve onu kendi gölgesine alarak onu beslemeyi kendisi üzerine alır. Kalbi temiz olursa. Allah-u Teala'nın rızası uğruna insan her şey yapıyorsa o zaman Yüce Allah onun her çeşit ihtiyaçlarına kendisi kefil olur. Gerçek Ahmedi kısacası gerçek Ahmedi kalbini her çeşit şirk ve bidattan temizlemeli. Bazı insanlar derler ki biz çok dualarda bulunduk. Uzun dualarda bulunduk. Çok dua ettik. Fakat kabul edilmedi. Onlar kalplerini araştırsınlar. Muhasebe etsinler. Acaba kalbimizde gizli bir şirk var mı? Bir bidata biz girmiş miyiz? Yahut öyle sözler var mı ki Allah-u Teala yasak etmiştir onlardan. Sonra bir yerde takva bu cemaatin kuruluşun gayesidir. Bunu beyan ederek vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam der ki bu cemaatten Allah-u Teala şunu istemiştir ve bana açmıştır. Takva azalmıştır dünyada. Bu cemaatin kuruluşunun gayesi takvayı tekrar kurmaktır. Bunu zihnimizde tutmalıyız. Bazı kimseler açık olarak hayasızlıklara girmişlerdir. Fisk ve fücur, günah hayatını geçiriyorlar. Bazı kimseler bir çeşit pislik amelleriyle birlikte pislikleri vardır. Fakat onlar bilmezler. Eğer iyi bir yemekte zerre kadar zehir girerse bütün yemeği zehirli haline getirir. Aramızdan birçok kimse vardır. Hayırlar işlerler. Fakat bazen öyle kötülüklere dahi biz girmişizdir ki bizim iyiliklerimizi yiyor o günahlar. İyi yemek olursa, iyi şey olursa zerre kadar zehir dahi onu zehirleştirebilir. Ve dedi ki bazı kimseler küçük küçük günah, gösteriş vesaire ki onlar çok derin günahlardır. Onlara katlanırlar. Şimdi Allah-u Teala irade etmiştir.
dünyaya takva ve temizlik yolunu göstersin, örneğini. Onun için bu cemaati Allah-u Teala ortaya çıkarmıştır. Temiz etmek ister insanları ve pak bir cemaat yaratmak onun arzusudur. Takva ve örneğinin pak oluşunun örneğini göstermek istiyor. Onun için bizi muhasebe etmemiz lazım. Bizim durumumuz öyle midir ki biz takva ve taharetin örneğini olabilir miyiz? Ve diğerler bizden ders alabilirler mi? Bu muhasebe, biz kendi durumumuzdan muhasebe edebiliriz bu durumlarımızı. Sonra şunu beyan ederek kendi cemaatini nasıl görmek istiyordu. Diyor ki Mesih Aleyhisselam, bu cemaati Allah-u Teala bizzat kendi eliyle ortaya çıkarmıştır. Ve biz görüyoruz ki birçok kimse geliyor ve onların kendi gayeleri olur. Allah-u Teala bu cemaati ortaya çıkarmıştır ki takva sahibi bir cemaat ortaya çıkarsın. Kendi nefislerinin islahını yapan insanların cemaati olsun. Fakat buna rağmen öyle insanlar dahi geliyorlar bize ki onların kendi istekleri olur. Hayır ve takvayı elde etmek onların gayesi olmaz. Kendi kişisel gayeleri olur, onun için gelirler. Dedi ki eğer gayeler tamamlanırsa iyi. Yoksa ne din ve ne iman bırakıp giderler. İman baki kalmaz. Eğer buna mukabil eshabların hayatına biz bakarsak bir tek olayı göremeyiz. Onlar asla bunu yapmadılar. Bizim biyetimiz tövbe biyetidir. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a biz biyet ediyoruz. Tövbe biyetidir bu. Günahlarımızdan tövbe ediyoruz. Ve gelecekte hayıra bağlı kalmamıza dua ediyoruz Allah-u Teala'ya. Fakat onların eshabların biyeti baş kestirme biyetiydi. Onlar biyet ettiler. O zaman kılıç cihadı vardı. Canlarını vermek için biyet ettiler. Her zaman hazır idi o zaman. Bir tarafta biyet ederlerdi. Diğer tarafta bütün mallarını, onurlarını, canlarını ve mallarını hepsini terk ederlerdi. Sanki onlar hiçbir şeyin maliki değildirler. Ve onların bütün ümitleri dünyadan kesilirdi. Her çeşit onur, yücelik ve şan iradeleri yok olurdu. Şanı elde etmek iradesi. Onların ne zatlarına aldırış ederlerdi, ne de bir yücelik, ne büyük bir yer, görev gayeleriydi. Eğer gayeleri varsa yani şu ki İslamiyet için can, mal, vakit ve onuru kurban etmek için daima hazırız. Tabi biz de bu söz veriyoruz fakat aramızda öyleler dahi vardır ki mesela görevlilerden dahi vardır. Görev istiyorlar. Görevde bulunmak. Sınırlı dahi olursa, az da olsa biraz onur elde ediliyor bu onurlar, bu görevler vasıtasıyla. Görev verilince Allah-u Teala şükretmemiz lazım. Ve eskisinden daha fazla dine hizmet etmemiz lazım. Buna dikkat olmaz. Yalnız kendi görevlerini gözlerinin önünde bulundururlar. Onun için onlar dahi buna dikkat etmelidirler. Kim düşünüyordu ki biz kral olacağız? Eshablardan birisi düşünüyor muydu ki ben kral olacağım? Yahut bir ülkeyi elde edeceğim. Arapların durumu böyle miydi? Onlar böyle düşünebiliyorlardı mıydı? Hayır. Onlar asla bunu zan dahi edemezlerdi. Her çeşit ümitlerden ayrılırlardı. Ve her zaman Allah-u Teala'nın yolunda her sıkıntı ve musibeti lezzet ile ona katlanmaya hazır olurlardı. Dünyadaki onur istemezlerdi. Bu görevler istemezlerdi. Yücelik, onur istemezlerdi. Onlar feda olmayı isterlerdi ve onlar içinlerin lezzeti bundaydı. Onlar bundan lezzet duyarlardı.
Dedi ki hatta canları vermeye hazır olurlardı. Durumları böyleydi. Dünyadan tamamen uzaklaşmış ve kesilmiş idiler. Fakat bu bambaşkadır ki Allah-u Teala onlara lütfetti ve onlara çok bağışlarda bulundu. Onlar her özveri için hazır idiler. Fakat Allah-u Teala lütfetti ve onlara çok bağışlar verdi. Ve bu yolda her şeylerini feda etmiş olanlara 1000 kat daha fazla verdi. Binlerce kat daha fazla bahşetti. Sonra çok büyük sancılı bir şekilde bizim ahlak vasıflarımızı daha düzeltmek ve vasıflara bağlı kalmak, kötülüklere dikkat etmek konusunda dikkatimizi çekerek Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki her kim kendi komşusuna kendi ahlaklarının değiştirdiğini gösterirse eskiden neydi ve şimdi neydi sanki o ona kerameti gösterir kendi komşularına. Eğer biz Ahmedi olduktan sonra aramızda bir değişiklik görüyorlarsa yahut her Ahmedi kendi komşusuna öyle davranıyorsa ki o hayret içinde kalsın, bu insan genel insanlardan değildir. Sanki bir kerameti gösteriyor ona, bir mucize gösteriyor. Öyle bir iş yapıyor ki onu görerek insanlar hayret içinde kalırlar. Dedi ki onun etkisi komşu üzerinde çok fazla olur. Ve bu yüce ahlaktan dolayı komşu etkileniyor. Ve çok yüce bir şekilde etkileniyor. Dedi ki bizim cemaatimize itiraz ediyorlar. Biz bilmiyoruz ki ne ilerleme oldu ve töhmet ederler ki biz iftira ediyoruz, düşmanlar hakkında anlatıyor. Cemaate itiraz ediyorlar diyorlar. Ve töhmet ediyorlar. Ahmedi olmakla hangi konuda ilerlediler diye itiraz ediyorlar. Yalan, iftira, kötü zan, öfkeye girmişlerdir bunlar. Bunlar için utanç verici değil midir ki insan bunu iyi görerek cemaate girdi. Ahmedi olanlara söyledi Mesih Muhammed Aleyhisselam. Onlar için bir utanç vesilesi olmalıdır ki iyi bir şey görerek bu cemaate girdiler. Yahut onları görerek bir insan iyi görerek cemaate girmiş oldu. Bir reşid oğul babasının onurunu artırır. Çünkü biat eden oğul derecesinde olur. Bir itaat eden hayırlı bir kimse, tabi bir oğul babasının ismini iyiye çıkarır. Onun için biat eden dahi bir oğul yerindedir. Delilini şu ileri sürdü ki onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in annelerine, zevcelerine Ümmül Müminin denildi. Müminlerin anneleridir bunlar denildi. Sanki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün ümmetin babasıydı. Babasıdır. Eğer onun eşleri Ümmahatul Müminin ise, yani müminlerin anneleri ise, onun neticesi şudur ki kendisi müminlerin babasıdır. Dedi ki bedensel baba bu dünyaya getirmeye sebep olur. Bu dünyada her bir insanın bir babası vardır. O baba ve anne bir ruhu yahut bir bedeni çocuğu dünyaya getirmeye sebep olurlar. O çocuğun doğuşu ile çocuk dünyaya gelir. Anne ve babası vasıtasıyla. Ve zahiri maddi hayata sebep olur. Bu zahiri hayat ona nasip olur. Bir babadan dolayı. Ancak manevi baba, buna mukabil manevi bir baba vardır. O insanı gökyüzüne götürür. Bedensel baba yerine getirir, yeryüzüne ve manevi baba gökyüzüne götürür.
maneviyata ilerlemeyi nasip eder. Ve asıl merkeze bize yol gösterir. Allah-u Teala'ya doğru bize yol gösterir. Dedi ki siz istiyor musunuz ki bir oğul babasının adını kötüye çıkarsın? Asla istemeyeceksiniz ki oğul babasının ismini kötüye çıkarsın. Babası da istemez ki onun oğlu ismini kötüye çıkarsın. Hiçbir baba onu istemez. Onun için daha önce de zikri geçtiği gibi kendi örneklerinizi öyle yapın ki diğerler sendelemesinler ve babanızın adını da kötüye çıkarmayınız. Dedi ki bir oğul babasının adını kötüye çıkarmak istemiyor. Fahişelere giderse yahut kumar oynarsa, içki içerse yahut öyle kötü işlere katlanırsa, içki içerse, kumar oynarsa hiçbir baba onu istemez. Hiç Müslüman hayırlı bir baba onu istemeyecek ki onun oğlu böyle hareketlerde bulunsun. Hatta öyle işler öyledir ki gayrimüslimler dahi onu sevmezler. Onları. Dedi ki bu gibi kötü günahlara işlerse bunlar babasının ismini kötüye çıkaracak. Onun için ben biliyorum ki hiçbir insan bulunmayacak ki bu durumu sevsin. Fakat kötü bir oğul böyle yaparsa o zaman halkın dilini kimse tutamaz. Eğer bir oğul bu yaparsa o zaman insanlar buna itiraz edecekler. Babası hakkında dahi söz sarf edecekler. Babasına nispeten diyecekler ki bu filanın oğludur. Oğul filanın oğlu filan kötü iş yapıyor. Onun için o kötü oğul babasının adını kötüye çıkaran oluyor. Aynı şekilde bir insan bir cemaate giriyor ve bu cemaatin yüceliğine aldırış etmiyor ve onun aleyhinde davranıyor. O zaman Allah-u Teala katında ceza görecek. Allah-u Teala mutlaka ona ceza verecek. Çünkü yalnız kendisini helak etmez. Diğerler için dahi kötü bir örnek olarak onları saadet ve hidayetten mahrum eder. Daha önce söylendiydi, o sözleri izah etti Mesih Maud Aleyhisselam. Onun için gücünüz yettinceye kadar Allah-u Teala'dan yardım isteyiniz. Ve bütün gücünüzle ve himmetinizle zaaflarınızı uzaklaştırmaya çalışınız. Aciz kalırsanız orada sıdk ve yakin ile ilerleyiniz. Çünkü huşu ve hudu ile boş geri gelmezler. Çaba sarf edin. Tamamlanmazsa zannetmeyiniz ki artık bir şey yapamayız. Dua edin ve dualar o kadar dua edin ki sonu olmasın. Fakat sıdk ile dua edin. Allah-u Teala'nın huzurunda dua edin. Doğrulukla. Kalplerinizi araştırarak bakın. Ben söylediğim doğru mudur? Ben bunu istiyorum. Ben Allah-u Teala'dan bunu mu istiyorum? Çünkü böyle olursa doğruluk hissi olursa kalpte ve onun neticesinde dua için kalkarsa Allah-u Teala'nın kapısı önüne Allah-u Teala insan eğilirse o zaman böyle eller boş geri gelmez. Allah-u Teala mutlaka duasını kabul eder. Biz kesin diyoruz ki bizim binlerce dualarımız kabul oldu ve kabul oluyor da. Sonra dedi ki eğer bir insan kendi hem cinsleri için sevgi yoksa o cimridir. Diğer insanlar için kalbinde bir coşku varsa, sevgi coşkusu yoksa demek ki sen cimrisin. Eğer ben hayırlı bir yol görürsem o zaman benim görevimdir ki insanları çağırayım o yola. Bu bizim görevimizdir. Bizim gördüğümüz hayır yoludur. O zaman biz Ahmediye cemaatine girdik. Onun için bizim görevimizdir ki çağırarak insanlara söyleyelim, gelin
dünya ve akıbetinizi düzeltme yolunu bulun. Şuna aldırış etmemeliyiz ki birisi ona amel ediyor mu etmiyor mu? Bizim görevimiz çağırmaktır. Bizim görevimiz ıslah etmektir. Onun için söylemeyiniz ki birisi amel ediyor mu etmiyor mu? Kabul ediyor mu etmiyor mu? Ve Farsça mısrayı ileri sürüyor. Birisi dinlesin ya dinlemesin, ben mutlaka söylemeye devam edeceğim ya nasihat edeceğim mutlaka. Birisi dinlesin ya dinlemesin, ben mutlaka nasihat edeceğim. Onun için hayırlı örnekleri ileri sürerek bizim daha sonra tebliğ hakkını dahi vermeliyiz. Görevini yerine getirmeliyiz. Her Ahmedi'nin bu görevidir bu. Buna dikkat etmemiz lazım. Sonra bir zaman gelecek ki insanlar dinleyecekler. Ancak Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi eğer birisi dinlemiyorsa yine ona tebliğ yapmalıyız. Ancak onunla birlikte Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam söylemiştir, kendi cemaatine girerek örneklerimizi daha en üstün ileri sürmeliyiz. O zaman insanlar bize dikkat edecekler. O zaman bizim durumumuzu düzeltmeye nasihati ederek, düzeltmek konusunda nasihat ederek dedi ki ilham vardır. Taun ile ilgili Arapça bir ilham vardı. Ondan önce dahi Arapça kelimeler vardır. Anlamı şudur: her kim senin evinin içinde ise, evine gelirse ben onu koruyacağım. Fakat bununla birlikte şu kelimeler dahi vardır. İllellezine alo be istikbarin. Yani kibirlenenler, kendilerini büyük görenler dışında. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki tam olarak itaat etmeyenler söz konusudur. Onları Allah-u Teala diyor ki ben onları korumayacağım. Şimdi itaat edenler kendisine inananlardır. Fakat tam olarak itaat etmeyenler burada murattır. Sonra dedi ki bu çok uyarıcı, korkutucu bir ilhamdır. Allah-u Teala bir garanti verdi. Senin evine kim girerse ben onu koruyacağım. Orada şu dahi vardır. Tam olarak itaat etmeyenler için bu değildir bu söz. Onlara vacip olmayacak ki onlar korunsun. Allah-u Teala için gerekli olmayacak ki onları korusun. İtaat etmeyenleri. Onun için Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki Keşti-i Nuh'u sık sık okuyunuz. Nuh'un gemisi ve Kur'an-ı Kerim'i okuyunuz ve ona göre amel ediniz. Birisi ne bilsin ki ne olacak. Siz kavminiz tarafından lanet edildiniz. Ahmedi olduktan sonra birçok insan düşman kesiliyor. Eğer bu laneti alarak Allah-u Teala ile dahi muameleniz iyi olmazsa ve onun rahmetinin ve lütfunun altına girmezseniz o zaman ne kadar zordur, musibettir bu. Gazeteciler ne kadar gürültü yapıyorlar. Bizim muhalefetimize gürültü yapıyorlar. Bugünlerde muhalefet çok çoğalmıştır. Onun için birçok Ahmediler Avrupa'ya gelirler. Bu muhalefetten dolayı Pakistan'dan gelirler. Fakat onlar hatırda tutsunlar. Allah-u Teala'nın işleri bereketli olur. Evet bu gereklidir. Ki bu bereketten pay almak için biz kendimizi ıslah edelim ve değiştirelim kendimizi. Onun için siz kendi imanımızı muhasebe ediniz. Amellerinizi, imanınızı ve amellerinizi muhasebe ediniz. Öyle bir değişiklik yaptınız mı ki kalbiniz Allah-u Teala'nın arşi olmuştur ve siz onun koruması altına girmiş misiniz? Bunu muhasebe etmeliyiz. Yeni Ahmediler vardır yahut eskilerdir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inanarak biz ameli olarak kendimizi ıslah etmedikçe Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girmekle elde edilen bereketleri elde edemeyiz ve koruma altına giremeyiz.
iman için huşu bir tohum gibidir. Sonra boş sözleri terk etmekle iman bitkisini yeşilliğini çıkarır. Huşu ve aciz olmak, huşu yaratmak bu iman için bir tohum gibidir. Sonra iman eğer biterse, boş işleri terk ederse, huşu olursa o zaman iman yeşilliğini ortaya çıkarır. Nasıl bir ağaç ortaya çıkarıyorsa, bir fidan nasıl çıkıyorsa, sonra malı zekat vermekle imanın dalları ortaya çıkar. Zekat veriyorsunuz, mal Allah yolunda harcıyorsunuz. Bunlar o fidanı daha da ilerletiyor ve onun dalları çıkmaya başlıyor. Onu kuvvetlendiriyor bir derece. O ağaç, fidan. Sonra nefsani şehvetlere karşı koymakla bu fidanlar kuvvetleniyor. İnsanın kalbinde şehvetler ortaya çıkarsa, kötü hisler, nefsani hisler ortaya çıkarırsa, kötülüğe dikkat çekiliyorsa ve insan ona karşı koyarsa ve onları basarsa, baskı altına alırsa, onları yapmaya devam etmezse, o zaman bu çıkmış olan dallar daha bir kuvvet haline gelir. İnsan nefsine hakim olunca. Sonra verdiğiniz imanın ağacı kendi dipdik durur. Size verilen emanetleri korursanız, her bir insan söz vermiştir. Ben dinimi dünyadan üstün tutacağım. Bu Damul Ahmediye'de dahi, Ansarullah'ta dahi, bu Lacna'da dahi bu tekrarlanır. Bu sözleşme, cemaat dahi biyet zamanında bu sözleşme alır. Eğer buna korursanız ve size verilen emanetleri korursanız, emanetler ne vardır? Görevlilerin görevleridir. Genel Ahmedilerin emanetleri şudur: Ahmediyetin en iyi örneği haline gelsin ve bir insanın sendelenmesine sebep olmasın. Böyle olursa o zaman bu imanın ağacı kuvvetli olarak dimdik duracak ve bütün bunlar onu kuvvetli bir ağaç haline getirecek ve sonra meyve verecek. Meyve zamanında bir ağaç büyüyünce, meyve zamanı geldi. Meyve zamanında başka bir güç kendisine nasip olur. O kuvvetten önce ne ağaç meyvelenebilir ne de yeşil olabilir. Böyle kuvvetli olunca Allah-u Teala'nın lütufları iner ve Allah-u Teala o ağaç üzerine meyve yetiştirir. Allah-u Teala'nın feyizinden feyiz alır. Onun için bizim aciz olmamız lazım. Çünkü bununla biz nefsimizi feda edebiliriz. Onun hakkını verebiliriz. İmanımızda ilerleyebiliriz. Boş işlerden, ki bugünler bizi sarmışlardır ve her evde vardır, televizyon ve internet şeklinde. Onlardan biz korunabiliriz. Ve onlardan korunma gereklidir imanda ileri adım atmak için. Ancak o zaman biz meyve veren dallar haline gelebiliriz Allah-u Teala'nın lütfuyla. Kendimizi ve nesillerimizi dahi dünya ve ahiretini süsleyenler olabiliriz. Bir seferinde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam cemaatin aydın geleceği konusunda haber verirken dedi ki bu çağ dahi manevi bir savaş zamanıdır. Şeytan ile savaş devam ediyor. Şeytan bütün silahlarıyla, planlarıyla İslamiyet'in kalesine saldırmıştır. Ve ister ki İslam'ı yenilgiye uğratsın. Fakat Allah-u Teala şu ana şeytanın son savaşında
onu ebedi olarak yenilgiye uğratmak için bu cemaati ortaya çıkarmıştır. Onun için kendimizi muhasebe etmeliyiz. Bizim durumumuz öyle midir ki biz şeytan ile savaşmak için her zaman hazır olalım? Dedi ki ne kadar bereketlidir ki bunu anlar. Şimdi az zamandır sevap elde edilecek. Sevabı elde etmenin zamanı azdır. Fakat pek yakında öyle bir zaman gelir ki Allah-u Teala bu cemaatin doğruluğunu güneşten daha fazla olarak ortaya çıkaracak. O zaman iman etmenin sevabı olmayacak. Güneş gibi aydın olunca insanlar iman edecekler, fakat o zaman onların sevapları olmayacak ve tövbe kapısı sanki kapanmış gibi olacak. Kabul olacak fakat onun bugünkü seviyesi olmayacak. Ki dünya bizi hiç sayıyor bugün. Beni bugün kabul eden zahiri olarak nefsiyle bir savaş yapmalı. Görecek ki bazen akrabalarından uzaklaştırılacak. Dünyadaki işlerine mani olunacak. Küfür edilecek. Birçok ülkede Emirül Müminin diyor ki Müslüman ülkelerde özellikle bu oluyor. Lanetler dinleyecek. Fakat bütün bunların ecrini Allah-u Teala verecek. Fakat ikinci bir zaman gelince dünya bu cemaate sanki yüksek bir dağdan aşağı doğru su akıyorsa, öyle inkar eden birisi bulunmazsa, o zaman iman etmenin anlamı ne? O zaman anlamak şecaat değildir. Sevap sıkıntı zamanında olur. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i kabul ederek eğer Mekke'nin liderliğini terk ettiyse, Mekke'nin lideri olabilirdi. Allah-u Teala ona dünyanın padişahlığını verdi, sultanlığını. Sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh aciz oldu, fakir oldu, miskin haline geldi, parası kalmadı, zenginliği yok oldu. Ne olursa olsun diyerek ben kayyamı suya koydum dedi. Biz artık deryaya kayyımızı atmış olduk. Bunu diyerek Hazreti Ömer Resulullah'ı kabul etti. Ondan sonra Allah-u Teala bir ecir ona vermedi mi? Verdi. Her kim Allah-u Teala için zerre kadar ederse ölmez. Onun ecrini elde etmeden hareket şarttır. Amel etme gereklidir. İlerlemek gereklidir. O zaman Allah-u Teala lütfeder. Bir hadis vardır. Eğer birisi Allah-u Teala'ya doğru zerre kadar hareket ederse Allah-u Teala koşarak ona gelir. Dedi ki iman şudur ki biraz gizli olsun kabul etsin. Her kim helalı görürse, her kim ilk günün hilalını görürse gözü çok keskin olur. Fakat 14. ayını gören derse ki ben ayı gördüm derse, herkes ona divane diyecek. Dua ediyor Emirül Müminin, dua edelim biz imanımızı kuvvetlendiren olalım. Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel ederek onun rızasını elde edenler olalım. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetin hakkını verenler olalım. Amellerimizle dünyanın yaya doğruluk yolunu gösteren olalım. Ve Allah-u Teala bize lütuflarda bulunmuştur. Onların gerçek manada şükür edenler olalım. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر